Hudul Mahamu. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Taparade matrohata tapuka mamasu. Marhite ede nomor 10 sia ayat sada sahat dohot ayat tulu. Dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na tumapalangit, dohot tanoon. Amin. Ay iba na hapatean jala permulaan di nasa na adong, na tamado iba na di togihon na torop, anak tuhasangapon padenggaton sun iduk ni hanguluan na sida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan dibata amani saluhut para sini rohaon, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai, tu Yesus Kristus tu tangan ni perdosa asa taunon na haleaon dohot siak ni bagi sahat rodi hau na pinarsilang sa itu pahi hami marhite-hite asin ni roham asa margogo hami jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami dia kasih taunon asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia marhite-hite hami. Amin. Oh Yesus Tuhan ki la
tangihon hamu mapatik ni debata imana dienet sian patik paduahon dohot lapatan na songonon ma didok disi. Dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua turun, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang siuluan. Dia do lapatan ni odo, ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jaladang jadi oluan begu, manang ulpuhan ni hadatuon, jaladang jadi posroha di ugasan ni homitan. Ido sahakna atong rak mangido gogo mahita tu adopan ni debata, laho mangulahon obar tu patiknai. Ale Tuhan debata, sai parkugoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Pauduk jala tapasere marohata tatopoti madusata nagodangi tu adopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar para si roha jala partaluk ni roha jala nabasar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni saise sama sudedo sanami dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan yanak mudo na hupangasahon hami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan na hinokot ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tabigi mabaga-baga taringot tu hasesani dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni na hudul lusiamon ni habangsan ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahen ibana do mangulahon ro di ujungna akan nasadok ro tu dibata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida hasangapon ma di debata na di Gijang. Amen. Jesus do ale aleku so ada tu dosti ale ale na sumuru giria hasalon ni rohaku Tuhan haposaki si baluana mamor sandosaki na mangapuli aku di sini hatani debata turpuk di minggu tasadarion imana di enet sian dua raja-raja bidu dua mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 12 tajahama marsika sorin songonon ma didok disi dungi ujuneng alapon ni Jahoba si Elia tu Banua Gijang marhite sian haba-haba mardalan ma si Elia rapdoho si Elisa sian Gilgal. Dungi didok si Elia mamandok si Elisa. Ua tinggal di son maho, ainunga disuruh Jahoba au lao tu Betel. Alai nina si Elisa ma. Songon si tongna mangulu Jahoba, mangulu dohot hosam. Nasotupa tadi konok kuho, jadi raptuat mana sida tu Betel. Dungi ruar masih seani panurirang akkana di Betel. Madapoton si Elisa didok nasida ma tu ibana atehe diboto hodo nanaeng buanon di Jahoba tuanmu sadarion sian labungmu dungi nina ibana ma ahupe nunga huboto sip mahamu. Dungi nina si Elia muse tu ibana. Ua tinggal di son maho ale Elisa. Ainunga disuruh Jahoba ahu tu Jeriko. Alai nina si Elisa ma. Songon sitong na mangulu Jahoba, mangulu dohot hosam, nasotupa tadi konokuho, jadi rapsahat manasida tu Jeriko. Dungi Roma sisian ni panurirang akana di Jeriko madapoton si Elisa, ninna nasida ma tu ibana, atehe, diboto hodo nanaeng buanon ni Jahoba tuanmu sia sadarion sian labungmu, dungi ninna ibana ma, ahupe nunga huboto sitma hamu. Dungi nina si Elia muse tu ibana. Ua tinggal di son maho, ainunga disuruh Jahoba ahu tu Jordan. Alai nina si Elisa ma, songon sitong na mangulu Jahoba, mangulu dohot hosam, nasotupa tadi konok kuho, jadi ramardalan manasida na dua. Alai 50 halak sian akasi sian ni panurirang merdalani huhut jongjong maddaw-daw
na dua panurirangipe jongjong do di topi ni Jordan. Dungi dibuat si Elia masa pesa-pena, disorpi mai jala dilibas sotuai. Jadi tolak maibana tu jae tu juluk. Lawas tarik mana sida mana dua ima mardalan di nama hiang. Jadi dung tari parna sida ninna si Elia ma tu si Elisa. Haru pangido masian ahu manang ahalomo ni roham bahenok kutuho. Tagan sorodo pe na mangalap ahu sian labungmu. Dungi ninna si Elisa ma ikon silopit dua nian sian todim songgop tu ahu. Dungi nina si Elia ma na dok si tutudo nian pinangidomi. Alai molo di idaho ahu tarbuan sian lambungmu. Saina songgop do songoni tuho. Alai molo so idaonmu dak songgop. Jadi ada orang mardalan dope nasida huhut makatai idama Roma sada hureta api dohot akahoda api manirang nasida na dua manaik tu banua gijang ma ia si Elia marhite sian haba-haba. Alai dung di ida si Elisa songoni jauh-jauh ma ibana. O damang hureta ni Israel dohot akka jolma parsihudulan na doho. Dungi dang dedi ida ibana. Laos dibuat ma ulosna jala diribahi bola dua. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala naung peopsa. Amin. Sai hutonoku Yesus, sai hutonoku Yesus, saleleng-leleng nai, nanggodang haposu. Taha tidak kon maha porseau tai songon na hina tidak kon didongata saha porseaon di sadok portibion rak mahita madok. Anak ni bata Jehovah nasa sadai. Imana tinuboni si Maria. Nagabi-gabi asyo kang berbadi. Andorat sa Ibu kata na tumawag ipanguman ni Sakus na makapaja na nagahawag siya nagwag-wag na tuloy na mamahulya na patulo na manay kusulo na mamahulya na patulo na manay kusulo na Sakus isiya na pagkasuka mamahulya na patulo au porsiya kami magwaliya jangan sampai ulian kepada Kristus Makarabani doa santus doa lama mulus dan doa amin. Shalom. Tatangihon ma titing di bagasan minggu tasadarion minggu 14 Februari 2020 sada. Minggu estomi hi saihoma gabe partano aku. Topik naposo ni debata nasetia. Halaman tolu nomor sada. Pertangyangan week live streaming.
Di hari Kamis 10 Februari 2020 sada, patu paon ni huriata do pertangyangan week live streaming, na hinobasan ni week 10 sada. Nama ringanan di gereja HKBP Bandung Barat, masuk pukul 10 WIB. Retama hita mendohoti pertangyangan ni, jala tu akan aboy tikina, boydo persidohot, ro tu pertangyangan ni, laos pinangidohon ma tu sudah hita saluhutna ruas ni huriata, asa tong ma taihuton pertangyangan ni di bagasta. Jala nama kasuhuton manang majabui pertangyangan wik, unang pola di Patupa Marsipanganon. Halaman tolu nomor 2. Patupa papungu pelean spontanitas tujolo. Sesuai tu pakatayon di Sinode Distrik Sapulalu Jabarteng di nah di hari Rabu sampai Kamis 10 sada Februari 2020 sada ima taringot tu bantuan manang pangarupion tu akar ruas nahona bencana banjir di HKBP Resort Cikampek, Resort Pekalongan, Resort Kerawang, marhitei di minggu sadarion. Patupa pelean spontanitas tujolo dohita dung sipul papungu pelean na paduahon anon. Lasma rohata pasahaton peleani. Halaman 4 nomor 10 sada, persembahan ke depan. Songon naung diputuson ni rapot huria, taringot tu pelean tujolo di gandup minggu, nunga diatur honbe partondingna, ima, minggu perjolo, untuk pembangunan dan pemeliharaan gereja. Minggu ketiga, untuk diakoni sosial HKBP Bandung Barat. Minggu kelima, untuk Yayasan Tunas Anugerah HKBP Bandung Barat. Halaman 5 nomor 15. Tona manangna pesan Sinode Distrik. Pinuji matuhata siala denggado merdalan Sinode Distrik Sapulalu Jabarteng di hari Rabu sampai Kamis tanggal 10 sampai tanggal 10 sada Februari 2020 sada nasalpu. Jaha honon ma tona di Sinode Distriki dung sidung tiktingon. Halaman 5 nomor 15. Selamat ulang tahun. Sudah parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton selamat ulang tahun tu nomor ulang tahun di bagasan mingguon mulai tanggal 14 Februari 2020 sada sahat tu tanggal 20 sada Februari 2020 sada. Sai di pasu-pasu tuhat tama nasida nomor ulang tahun ni di bagasan hahi pason huhut di leho tuhata tu nasida gajang ni umur. Penutup. Songonima sahat ni tikting ni huriata di bagasan minggu tasadarion barita parhepengon dohot akan naso ni jahahon boido taida di kertas cetak warta jemaat moliate ma dihita Tuhan ma nama masuk-masuk. Tona ni Sinode HKBP Distrik Sapulalu Jabarteng die. Tabe ma dihamu di bagasan goar ni tuhata Yesus Kristus parholong rohai di bagasan roha mauliate nang puji-pujian tutuhata hupasahat hami ma tu sude ruas ni huria paboa tung takas do pangaramotion ni tuhata Yesus Kristus di pardalan ni Sinode HKBP Distrik Sapulalu Jabarteng die mamuka tanggal 10 sampai tanggal 10 sada Februari 2020 sada. Nah di Patupa di Bandung ni hasuhuton ni distrik ni dohotan ni ono 22 halak ruas ni Sinode Distrik sian 75 nah hinirim ro madohotisa. Sinode Distriki sinodangan di tema ahu do mamilit hamu jala hupadiri hamu asalaho hamu marparbue jala asamian parbue munai. Yohanes 15 ayat 16. Dohot subtema ditonga di panosak pandemik COVID-10 sia HKBP Distrik Sapulalu Jabarteng die rade marhobas dohot pai baru diri laho mangulahon ulaon ni huria marhite parsihohotan. Songon huria nang ruas hita
Ta adopi do ragam ni namanosak ngolu nang haporsiaon di aka parhusoran ni tikina sinuaeng. Lumobi ma pangotak ni pandemi COVID-19 di tonga-tonga ni pertibion dohot di bangsota. Alani sai tapangasahon ma gugut haguguon di todi parbadia madohoti saluhut nai jala taulahon ma protokol kesehatan songon na niaturhon ni pamarentah. Sinode distrik dibuhai pareses HKBP distrik Sapulalu Jabar Tengdie Pendeta Pahala Sitorus STH di bagasan sada kebaktian. Sinode distrikon ima sinode kerja nama katai jala manotopon anggaran dohot aka program si patupaon di distrik di tahun 2020 sadaun. Hobar tu orientasi pakobasion HKBP tahunon ima pemberdayaan HKBP distrik Sapulalu Jabar Tengdie patupahon program pembinaan dohot pelatihan tu aka pangula nagok tiki parhalado dohot aka ruas nihuria marhite persekutuan ama distrik Manang PAD persekutuan perempuan distrik PPD persekutuan Napasobulung distrik PND remaja dan sekolah minggu saluhut nai di patupa asa lam marsitutu makanguluhon hatan di debata di bagasan si Nodeon. Dihatai do kondisi di dana pensiun HKBP, takas do diatusi sinodestan, rikot ni dana pensiun HKBP tu pangulaon ni aka pangula dohot pegawai ni HKBP di hatutuani nasida. Sialani ini dihirim do asa humatop dumenggan musai kondisi ni dana pensiun HKBP. Takas do ditangyakon, jala di parukilhon, parsinode ragam ni namasa di nahumaliangna. Pangotak ni pandemi COVID-19 naso marhaujunga dope, banjir di Cikampek, Pekalongan, Semarang, dohot ragam ni bencana alam di negara tahun. Sadado rohani parsinode tumangihon masih tu mangyakon masyarakat nagabe korban termasuk ruas nihuria akup ni tangiang di patupado pangurupion tunasida sian HKBP distrik Sapulalu Jabar Tengdie di jauhon sinode do tu saluhut na HKBP di distrikon dina mengadopi situasi kondisi pandemi COVID-19 asa rim pahisaton pakobasion namamake teknologi jalalam tu kreatifna tu joloanon. Sai di pasu-pasu Tuhan debata mahita saluhutna mangulahon aka ulaon na hobar tulomo ni rohana jalagabe pasu-pasu di pertibion. Amin. Bandung 10 sada Februari 2020 sada tabe merdongan tangiang pareses HKBP distrik Sapulalu Jabar Tengdie Pendeta Pahala Sitorus STH Maulia Tema.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhapai. Amin. Shalom. Bari tanauli di minggu tasadarion, imana tersurat di 2 Korin bidutolu, mamukamai sian ayat sada sahatu ayat onom. 2 Korin bidu 4 mamukamai sian ayat sada sahatu ayat onom songonon matar surat disi tapai ihut ma. Ope alanang hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang marnalo jahami. Sandok hutulakon hami do akan nabuni aka si hai lahonoton aidang marakal hami jaladang marlaok hubain hami hapan di debata hasit tongani do hupapatar hami gabe jongjok kami tadaoni rohani saluhut jolma dia dopan ni debata jala molotung tartutup barita nauli na hujami taho kami di akana laho mago doi tartutup ai di papitung debatani portibiodo pikiran ni akana soprosia asa unang nasida di patiur sodang ni barita nauli nataringo tu hasangapon ni Kristus natardok suman di debata aida ada diri nami hujami taho kami Kristus Yesus ido pabuai bana Tuhan alai naposomuna dohami alani Yesus ai debata namandokon marsinondang hatiuronisian haholomoni ibana do patiurhon rohanami pabicar parbinotoan disangap ni debata na di bagasan bohini Kristusi ido sahatna huriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus adong do sada cerita songonon adong masahalak paropuan na margoar si Gladys. Jadi ditikii profesi ni ibana ima songon sahalak pangrupido. Songon sahalak pembantu rumah tangga di London. Alai adong dosihol ni roha di ibana dia punya kerinduan untuk menjadi misionaris parbarita nauli ima di Cina. Alai ditiki dia juhon ibana ima tu lembaga misi ditolak doi bana dengan syarat dia tidak memenuhi ate. Jadi adong alasan dang memenuhi syarat ibana. Jadi karena ditolak maka pada usia 28 tahun ia pergi sendiri ke Cina dan ia menghabiskan seluruh uang tabungannya untuk membeli tiket satu arah ke daerah terpencil di Cina yang bernama Yangzheng. Ia mendirikan penginapan untuk pedagang keliling dan membagikan Alkitab kepada mereka. Jala di samping ni melayani do ibana dia ka desa-desa di sekelilingnya. Alani di do penduduk ni hutaima ibana ima dipanggil maibana ai weh de ate pribadi yang baik hati. Molo di bahasa Mandarin ate ai weh de pribadi yang baik hati. Jadi omma kisah pelayanan ni ibana nakaning ibana idok tidak memenuhi syarat ternyata dia mampu dia bisa ate. Tabereng Madison nang Apostel Paulus pe di pakkobasion ni ibana marbarita nauli di Portibion di pakilalahon ibana sa sitong na molo alani guguna dang mampu ibana ya molo alani hebat na do dang mampu ibana alai di son tabereng mah dia menempatkan dirinya sebagai hamba Kristus Yesus untuk melayani orang lain songon ujud ni ima pakobasionna di Kristus Yesus di tempat ton ibana nakaning ibana songon naposo ni Kristus jala ido kibana do taringo tu pelayanan nai molo tabereng
Sebab bukan diri kami yang kami beritakan, tetapi Yesus Kristus sebagai Tuhan dan diri kami sebagai hambamu karena kehendak Kristus. Dengan diriku, dengan nahu jami tahun alai Kristus do nahu jami tahun, Kristus do nahu bari tahun. Jadi ala Kristus do na jinami tahunna, Kristus do na binari tahunna. Ido bay margogo ibana saringo tarik sarupa dohot paropuan nak kaningati ima songon panggurupi ibana anggosian hadirion na do songon panggurupi ibana dang mampu ibana. Tetapi ketika dia melakukan itu untuk Tuhan, dia mampu, dia kuat, dan dia berhasil. Hurian itu hatta nahina holongan di bagasan Kristus Yesus molo tahatai pelayanan manang pakobasion on pajuwon ni Tuhanidon jala lomoni Tuhanido mamilit isedo nanaing jowon na gabe na pusona nanaing suruon na sarupa do si Paulus ati. Si Paulus pemolo tabereng latar belakangna dia adalah seorang apa? Pangalili do ibanati. Dia yang sering ya mengejar-ngejar orang Kristen, penyiksa do imana. Alai ternyata dia dipakai oleh Tuhan, dia ditangkap oleh Tuhan, ditakuk maibana gabe parbarita nauli. Jadi tabereng dison itu adalah hak Tuhan yang diberikan kepada setiap orang pilihannya. Jala tabereng dangalani tampangi, dangalana gattengi bana, dangalana bagak, dangalana tiboto gosi bana, umbain na gabe tarpilit ibana. Alai tabereng madison itu adalah kedaulatan Tuhan. Ya. Tuhan do namangida dang holan parduru ate molo jolma parduru do di berenga acocok maneani ninna itu kan pas maneani ninna. Tapi Tuhan bukan melihat itu, Tuhan melihat hati. Songor Raja Daud kan itu ipilit de mata do Raja Daud gabe raja di tengah-tengah nih bangsa Israel. Jadi tabereng di son itu adalah kedaulatan Tuhan untuk memilih siapapun untuk menjadi pelayannya. Jala molo tahatai tong pelayanan baunang terbuai hitate. Artina baboy do terbuai jolma dohot kata-kata surga hati. Diidentikan dengan pelayanan yang indah. Memang ulido pajuun, ulido pakobasion, ulido pelayanan. Tapi belum tentu itu menjadi apa? Artinya gabe jaminan masuk tu surga. Na melayani belum tentu ate. Gudang tabereng na masa. Na burjuan iti kinaposo inna. Na burjuan iti kremaza. Guru sekolah minggu do ininna. Tapi pada akhir hidupnya belum tentu dia setia. Olo do murtad ate. Jala dong do hea walami songoni sahala situa ate. Jala ijabune hadau tinggal. Alai ternyata dia tergoda dengan wanita yang lain dari konek tanah. Bamari suang haburjone pida agama ibana. Ini jadi bukan jaminan kita seorang pelayan jadi kita menjadi apa? Gabe masuk tu surga hita daong ate. Alai bohado hita satia do songo di topik ni turpukon ya. Naposo ni di matana setia, ikut setia dotong, setia sampai akhir. Ini, jadi kalau dikatakan pelayan belum tentu dia masuk surga, ya. Alai bohado pakubasionna, bohado pelayananna sampai akhir hidupnya. Sahat ula tohonami, itu kan? Sahat ula tohonami. Jadi nangatong tertabayakon molo pelayan molo parhalado molo padita molo situa inna itor tertabayakon maitor masuk surga ati alai bohado pelayanan pakkobasion. Jala di pelayanan ope pakkobasion unang taisai gobarhon ituraha mardalan doh lancar mulus ati itu emang alai dongani Tuhan itu lancar rusudi mulus-mulus doka pakkobasionani jangan terbuai. Ya, adong do lagu madok kerja buat Tuhan selalu manisein ate. Dak songoni, ya, dang nagabe lancar semua mulus dang adong betantangan dia kapakobasion. Alana molo terbuai do hita semua menjadi lancar semua menjadi indah. Ketika ada tantangan di situ kita jatuh, kita down.
Dan akhirnya apa? Kita mundur dari pelayanan. Ngasobe bana. Nang mampu bah pasomain. Dang buya, dang tola pau. Lau marhobas, dang kuat tawin. Nah ini. Jadi berbicara tentang pelayanan ini diibaratkan sebagai suatu pertempuran rohani, di mana dalam pertempuran tentu ada perjuangan, ada musuh, ada iblis. Jala mulai dok pe iblis. Bau nangat tong ate turtago berhon si polisi martadukin akan seram-seram, bukan ya. Iblis zaman sekarang ya mungkin orang-orang di sekitar kita yang notabene-nya sudah percaya alayakkah serigala berbulu domba boydon gabe musuta diakkah pakko besion na boydo patapak tapakudul pulik-pulik padoha nanti boydo herana narapita herana saling mendukung, tapi ternyata dia mau apa? Menjatuhkan kita dalam pelayanan. Jadi boy tardok nakaningan akka musuh. Huriani tu hatta di pakobasion ni si Paulus di Huria Korin ba memang songonido dang mulus ate. Tidak semulus dan selancar yang diharapkan. Karena ternyata dalam kehidupan jemaat Korintus dia menghadapi banyak masalah, ya. Banyak persoalan yang dia hadapi. Adong mayaka persoalan keikut sertaan ni ima jemaat Korintus tua ka upacara keagamaan kapirate. Baru musi akka tindak-tindak imam musi akka pelacuran dohot akka na asing. Adong madison akka masalah etis, masalah moral. Jala diberengi bana mamuse dison akka ala godang karunia najinalo nasida gabe adong madison ima akka sifat sombong, menyombongkan diri, hebat daw, ya. Jadi karena memiliki berbagai talenta karunia, bu itu jol masonya itu, gabe sombong, gabe gijang rohana. Ayang gusolani udang, dang majuin. Ayo hebat daw siani, ujago daw siani. Tersongo si Paulus mak, imana sahalak apostel. Tapi bisa jadi dia seperti firman Tuhan dia direndahkan. Tidak yakui ibana, songon apostel kan? Karena apa? Karena merasa yang tidak mengakui dia itu merasa lebih hebat itu kan. Molodang takui sahada halak berarti karena kita merasa lebih hebat, lebih jago do kita. Imana Allah, au jago daw sian hebat, daw sian terbuhau. Nah ini. Nah kita lihat. Jadi ada di situ sifat-sifat atau golongan yang menyombongkan diri, ya. Membanggakan keunggulannya. Ujungna gabe lomo-lomo na mamabain aturan. Ya. Gabe dang denggan be mardan. Jala tamereng mamusena iya nania dopan ni si Paulus takolani dopena ale molo tajaha sahak tu 2 Korin 4 ayat 2 lu sahak tu ayat sia di patorang do disi ima di pelayanan di ibana ditindas do ibana dianiaya do ibana dihempaskan ape ale do kibana dihempaskan, namun dalam keadaan tersebut Paulus tidak terjepit, tidak sendirian, tidak putus asa, ya. Alaniaha karena keyakinan iman akan panggilan pelayanan itu. Dan gabe mundur imana dan gabe sumurut imana kaning pelayanan ni alai totondo ibana margogo, ya. Walaupun dia mengalami masalah-masalah pergumulan, dia ditindas, dia niaya, alai dipargugoi doi bana. Ala memang di batado partano batuanna songon guarni minggutta ate molo guarni minggutta sadarion ima estomihi sai homa gabe partano batu aku, gunung batuku, karena dia menjadikan Tuhan itu menjadi gunung batu dia, ya, kubu pertahanan. Jadi itu gunung batu ate. Molo tabereng na jolo di huta, mungkin molo mulak kita tuara balige prosea di samping niaka dalani kan adong doka ke sehera hutaniku maju ale adong di siaka ke bambu do kan dihaliangi bulu do bambu do. Jadi itu nagabe benteng ni setiap huta molo marporang, ya, huta tu huta. Jadi oddo nagabe benteng na asa terlindungi nasida. Jadi molo hita halak na porsea debatado partano batu apa debatado ima kubu pertahanan kita, ya, gunung batu kita. Songon
si Paulus ido bain na margogo ibana di nama dalapton pakkubasion nai. Hudian itu hanta na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Ada umang napiga na boy tabereng siap terpukon na parjolo. Tabereng ma molo tajahan na kaningan di ayat sada, jaha majolo di ayat sada. Ido ison ope alanang hujalo hami tohonanon sian pangasina di hami dang marnaloja hami ninna ate. Oleh kemurahan Allah kami telah menerima pelayanan ini, karena itu kami tidak tawar hati dang marnaloja hami. Ala nunga di jalo tohonani dang marnaloja. Oleh karena kemurahan Allah kami telah menerima pelayanan ini, karena itu kami tidak tawar hati. Artinya tabereng dison keyakinan panggilan pelayanan Paulus diaku ibana doi songonaha kemurahan Allah. Ya, itu adalah kemurahan Allah. Jala dipahami si Paulus don imana kaning songon anugerah ni debata tu ibana alani ido pakobasioni dang boy ditolak ibana. Alai kedaulatan ni debata doi nama milit ibana. Jadi tantangan manak songo dia pe dipakobasioni dipahami ibana doi dang gabei halangan dang gabei rintangan alai moloboi hu istilahon songon pembelajaran doi songon parsiajaran doi untuk naik level ate asal maha naik tingkat ibana naik kelas ibana asal lebih besar musti asa ubalga imana dia ka ulaon na naing pasahaton ni debata tu ibana artinya sarupa doi molo adong ta'alam ya ka ujian hambatan itu ngatonga di ngulutta asal mabek kita lam kuat doi ate semakin diuji semakin kuat so nak persikola doi molo ujian persikola asa naik kelas do kan naik kelas nasida jadi belamborak dotok persiajaran ini do kan nggak boleh lolos di kelas 2 mesti dalam gudang do persiajaran alai semakin naik tingkat mereka naik level mereka so do dianggap si Paulus di son. Jadi memang dang gabe tantangan ni dang gabe pasohon pelayanan ni alai gabe ahado gabe ima pembelajaran doi untuk naik level. Jadi songon hapan itu hapa doi ima di Lukas 6 ayat 10. Idok disi setia dalam perkara kecil maka Tuhan akan memberikan perkara besar. Ia haposan halak di naotik, haposan maibana di nagodang. Jadi itu semakin membuat dia kuat di dalam pelayanan. Jala dipahami si Paulus doi pakobasioni songon milik ni debata doi itulah proyek Tuhan. Tuhan yang punya proyek maka pelayanan itu adalah dalam rancangan master plan, rancangan dan rencana Allah. Jadi alani pemahaman nasongoni Paulus mengatakan ia tidak tawar hati. Mulai dok tawar hati, hilang keberanian, tidak gembira, tidak bernafsu, tidak menaruh perhatian dan sikap dingin. Dang adong ngiro di tonga-tonga ni goluna. Alai tabereng madison. Alai anggap ibana doi songon pasu-pasu ni debata, anugerah ni debata do pamilitioni itu ibana dihadapi ibana mai tantangani dengan semangat dan senantiasa yaitu berkobar-kobar terus dalam pelayanan. Dang adong istilah patah semangat, dang adong istilah malas, dang adong istilah kata mundur sian pakobasioni, tapi dia melakukannya dengan sukacita. Jadi adong do sada cerita songonon adong do sahalak tukang ate. Jadi sahalak tukang karejo mon di sahalak boy do kono kuno aing pengusaha nih karejo na manukangnya kejabu doon ate. Manukangnya kejabu jinga matuai balap tong. Jadi memang sudah waktunya dia ya so masianulau ni alani dokon ni mana mak amang so nama au sianulau non ainga lojau inna. Indo oi na mamangin na. Anggo ina mapangiduamu basope taho alai sebelum naik tukangi majolo seada tong bangunan inna lomom mang nabu habe nom winna ime dok tu ibana ate tukangi majuinna. Jadi memang Roma matol tukangi bana do alai dang sepenuh hati be tukangi asal namai pabeni anggo salilingon uli-uli do baga-baga do bangunan ni ibana jago-jago tong
Imana songon naborat rohani, imana kaningan pengusaha moloso ibana. Ti tukang ibana manaking dohot asal-asalan nama ati. Jinga sae be, molonga sae pabua tuawin na. Sae matong bangunan. Dung sae pabua ma Roma pengusahon do imana ma. Toy mamang mole ate ma nga sae we di bekoin na. Atong sonari bahu pasahak matuhoinin na. Ya, hupasahak matuhoinin na. Isi maho jabum mainin na bangunanin na. Batot tu ngabuit apa yakko nati. Ahado nama satu iban. Ya penyesalan lah. Ya, menyesal may ibana. Ama ngay ubay maulino ni. Ay ubay mamar mengo-mengo, ay ubay piga tingkati. Tabunayaw. Itu kan. Akhirnya dia menyesal. Memang penyesalan selalu datang terlambat. Ay molo di awal pendaftaran do ya teh. Edo menyesal matong ibana. Jadi tak songon yang si Paulus, dia tidak ada kata satu nga hati dah dong. Dia tetap setia, dia tetap berkobar-kobar semangatnya, tidak mundur ate. Buah HP sulit ni nania dopan ni ibana. Tabereng mamusia di son napa duahon di ayat 2. Idok, tetapi kami menolak segala perbuatan tersembunyi yang memalukan. Kami tidak berlaku licik dan tidak memalsukan firman Allah. Sebaliknya kami menyatakan kebenaran dan dengan demikian kami menyerahkan diri kami untuk dipertimbangkan oleh semua orang di hadapan Allah. Tabereng mah integritas ni si Paulus di pakobasion, bertindak konsisten sesuai dengan nilai-nilai dan kebijakan dan kebenaran. Jadi sahata dohot pabahena nate. Ini. Jadi satu kata, satu perbuatan. Dan asing di luar, asing di bagas. Jadi asing hatana, asing pambahenana. Bukan seperti itu Paulus, tapi dia benar-benar ya mempunyai integritas yang luar biasa. Ido ibana di ayat 2 nakaning, dia menolak segala sesuatu yang tersembunyi, yang memalukan, yang memalsukan firman Tuhan. Allah ido kibana barani do ibana mempertanggungjawabkan di hadapan ni sudai jolma aha napinap tupan ni ibana. Jadi di hamua manginang gabe halak na berintegritas di dalam kebenaran, apalagi di partikia sonari tetu gudang do jolma na sumarlomoni roha ate. Alana tabereng ma secara sederhana do honokku molo tategor halak ate aladang tikosibana baboy do ate yalo hita aya urusan musinna itu kan hatam wawin jelak kedadana pisongoni do noeng kanaposo coba dong na tua-tua itegor ido kan nggak boleh gitu ya inna isi hoinna kan siapa kok urus sambuinna angguna jolo do gelengnya do itu kan bodo tegoron ya. Kalau dulu alani holong ni roha bodo tegorat tong alai sonari coba ta tegor halak nasing ba unang-unang ba sotungnya kita lotak kita gabe dendam tuh kita itu kan ay gudang do noang kan ado ngak pembunuhan bahasa karena sakit hati karena apa, karena ditegorin nah ini gabe dendamin na Allah ditegor na jului. Jadi ini kita lihat, ini contoh pada saat ini. Jadi ujungna tang barani menjolma madoko naka natikos akan nasitong ngama biar betong. Ala yang si Paulus tidak, dia konsisten ya, dia berani dan satu kata satu perbuatan. Nah parpudi siap terpukot tabereng mamuse di ayat tu lidok desi idokon pelayanan sebagai yaitu hamba Tuhan yang dia lakukan molope dan terjaloni jolma. Alaido dia tulu, jika Injil yang kami beritakan masih tertutup juga, maka ia tertutup untuk mereka yang akan binasa, yaitu orang-orang yang tidak percaya, yang pikirannya telah dibutakan oleh ilah zaman ini, sehingga mereka tidak melihat cahaya Injil tentang kemuliaan Kristus yang adalah gambaran Allah. Jadi lapatan taberen dison jojo do tantangan dan hambatan dia kapakobasioni diakomodir akahalak ima yang pemahaman pelayanannya masih dibutakan oleh prinsip-prinsip duniawi, yang akhirnya bukan memahami pelayanan dalam level panggilan Allah, tetapi hanya sebagai didasari oleh keegoisan, kesombongan dan prinsip dunia. Jadi jok-jok do barita nauli tertutup ate, tertutup dan terjaloni jolma alaniaha alaniaka pangalaho ni
hadagingon tak terjalona imana idok disonna kaningan hati. Jika Injil yang kami beritakan masih tertutup juga, maka ia tertutup untuk mereka yang akan binasa. Jadi kita kana mabege barita nauli baunang tertutup roh hati alai bohado tatangyakot tutuhani asa mangulah hatani debata marparbuei roh hati gabe tanah yang subur ate marparbuei dang masuk sia kiri keluar sian kanan, bukan. Tapi bagaimana firman Tuhan itu dapat kita lakukan? Itu tangyang taha sai biarlah Tuhan kami menjadi apa? Pelaku-pelaku dari firman Tuhan. Sebui mergogo hita tong. Seorang binasa hita. Ngasih dipaingot. Alida ngolo ido kan, bamolo hama mago do ujungna. Ya bagaimana? Ya jangan menyesal ido kan. Ali totong doaha. Barita nauli mamakulingi hita. Barita nauli paingoton hita. Jadi ummana kaning na nialaman ni si Paulus alai tabereng ma, dia tidak gentar, dia tetap setia, dia tidak mundur, dia tetap maju. Alaniaha kembali na kaning diturpukon ala dang dirina nabi naritahonna, dang dirina najinami tahonna alai Kristus Yesus do hitape pos doro hakku di perdalanan ningulutta margogo do hita gabe na poso na satia do hita anak-anak Tuhan yang setia bohape borak ni tantangan na tadopi bohape pergumulan na alami terlumobi alani kopit noaingon margogo do hita dang gabe sumurut hapor siauta alai disudi akan nama saya amanginang lampajonoko kita mai itu Tuhan. Ya, itu semakin menguatkan. Berarti kita akan semakin apa? Naik level kita, naik tingkat kita. Ya, lam bergugu kita, lam kuat kita, lam conok kita tu Tuhani. Asa boy kita nak kaning songon topik ni minggu na poso ni debata na setia. Iko setia do hita sampai akhir. Setia sampai mati. Asa boy kita mangulahoni tabahe ma debata, tabahe ma tu hapai gabe. Idok disonna kaningan partano batu aku. Mari kita jadikan Tuhan menjadi gunung batu kita. Sesulit apapun, ya, seberat apapun pergumulan yang kita hadapi, jadikanlah Tuhan menjadi yaitu gunung benteng kita, ya. Gabe partano batu atta. Asaboy kita songon si Paulus margogo jala totong semangat. Pargugi itu hatta mahita di lehom madihita lasni roha jala di papos rohatta di mingguon maristomihi hita tabain matuhani gabe partano batu hatta. Amin martangyang mahita. Ido tutuale Tuhan terjodoh hami gabe naposo na satia songon si Paulus Maci gudang do dialami ibana akka tantangan hambatan songon nia le Tuhan akka kritikan dia kapakobasionna pelayananna alai aladang dirina na jinami tahonna na binari tahonna alai Kristus do ido banimbana margogo jala hodo ale Tuhan nagabe partano batuan yang menguatkan memampukan dia untuk melakukan yaitu pelayanan songon ido nak kami ale Tuhan. Di joho do hami gabi anak komu, di tobuso do hami ale Tuhan marhite, hama matem. Alani i, margogo mahami tutu ale Tuhan, ni pardalanan ning ulu nami, bohape borat ni paru kilon, bohape dok ni sitaunon nami ale Tuhan, sotung sumurut haporsion nami, sotung sumurut haringgason nami, alai ale Tuhan, gabe naposom hamba yang setia mahami. Asal ale Tuhan, dinaropa juomu tu hami saluhutna, dinaropa dua halihon. Jepang muhami ale Tuhan dang hasurahan alai di bagasan lomo ni roham postorohan ami ale Tuhan na boy do hami mangulahoni na boy do hami margugu patupahoni molo hodo ale Tuhan partano batuan nami muliati ale Tuhan di leko di hami tikina ulina dinggan apala di tongan yarion di naroham tu bagas corom na badion pasu-pasu masalahut na ruas ni huriam na mek nama godang songonia kanong lanjut usia leon hahi pasun gajiang ni umur pada parmaran patsahiton pasu-pasu genup rumah tangga leon ale Tuhan hadameon leon hasonangan na siakoy leon akan narikop di ngulu si ganu pari ay pos dorohanam di sarioko do ngulu nami alani holong ni roham di hami soni male Tuhan ka rumah tangga
nama kasih holi akka hagabion homa nama lehoni ale Tuhan hombar tu lo meni roham songoni ale Tuhan akka yanakon ni huriam nong masih ale Tuhan imanong cukup umur na berumah tangga leon majodoh na seiman jalan na satia tuho akka na sepada na ale Tuhan asalas rohani na torasna songoni male Tuhan akka yanakon ni huriam na mga lui karejo leon markarejoan ale Tuhan hombar tu akka bakat songoni akka keterampilan na asa boy bana marulo polo pale Tuhan mamuji pasangapo dingoluna jala idalanmu lahu manupaki ibana soni male Tuhan ubo kami kena koni huriam na di bagasan parsikolan leon bisuk hamalon ale Tuhan leon dinasida kesabaran habengeton diaka parsikola asa benget nasida sabar laho naik tingkat naik level ale Tuhan asa boy nasida berhasil merayakan cita-citana ale Tuhan Uwa kami akarwa senyuriam na di bagasan pasahito na ali Tuhan na piak di podoman di rumah sakit terlumobi ali Tuhan na kanagali pamatang na dohot na hadir pala di tikyon muladong na hurang sehat ali Tuhan songoni ali Tuhan na kana ibadah di tongan ibagas ali Tuhan hom ali Tuhan na mga leon hahipason hamalumon na siyakoy asa ali Tuhan tanggal so nilalapil so binoto sahiti dangadok sahit na paborap tu di adopanmu dangadok sahit na paliliku ali Tuhan mulai doko malum dosa luhut nai atong ali Tuhan lehomma ali Tuhan hamalumoni di hami saluhutna di saluhutna ruas ni huriam ali Tuhan dia kana maruki lehon pangurupion pargogoi ibana hamonakon di sitaonon na ali Tuhan songonia kana berduka cita ho mana mangapuli ali Tuhan ai hodo pangapul na sumurung ali Tuhan hubo kami di minggu nak karwas nyuriam na marulang tahun sadarion dohot di minggu na ali Tuhan asa ho ali Tuhan na malion gajang di umur ajari bana mamilangnya ke ari-ari ningoluna asa dipake di bagasan roha na bisuk ale Tuhan asa totong ibana madok mole hati marhiti aka umur na gajang napi nasahapmu atong ali amang pardinggan basa saat di homa daing nang tordinami dongani hami tu dia pe mangalak kali Tuhan pada usia kami aka parmarana kapar sahiton ay gumogo do ale Tuhan huasom ale Tuhan lahu mangalinggomi hami lahu makaul hami asale Tuhan bolong aka pirus aka sahit sian hami ale Tuhan pos dorohan nami tuho ay hodo partano batuan nami ale Tuhan si sama dosa nami nagudengi asa badia hamdi adopanmu marhiti-hiti anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jalo matangi yang namion amin mari dehita los papungu pilihan Yesus Kristus Tuhani Ninda Yesus Kristus Tuhani Baritahon ma Barita na uli Tu salut natin opai Tu salut natin opai Asa marlas ni rohama Langit ng dumat at sakajangin Marulong-pulong at kaladangi Rodihaw na diharangani Martopak-topak sungehi Marhasakan sa tanang laut
Sudena partikiani nahatop saimu mau mari Ondo marita nauli Amurubi ondo napagasi Tatangyakkon mapilianta ali di mata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silio lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi wap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso parhasia kami pilihanon. Pati bulhon haraja omu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silio lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi uni uni amatoku Gosano kekaki Rodi saluhu artaku Upasahan itu nasun Ali amanami na di banua gijang sai pinurbadia maguarmu. Sai ro maharajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Sisa madusa nami songon panisa nami. Di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Unang hami tu gihon tu pangunjunan. Palu ama hami sian pangago. Ayo no apuna araja Mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu siam tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de mata maho. Disondakon Tuhan de mata maho hinap tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de mata maho hinap tuho, jala dipasorhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.